Anu itu kan ngapain Pak di sini? Kada aku masukkan. Bapak ada nge-vlog beranda. Tak masukkan YouTube nah. Masuk ke YouTube. Astagfirullah. Kalian apa? Mak. Apa? Hai. Manda ada bulat-bulatan lagi kan Manda? Apa bulat-bulatan? Ada bulat-bulatan. Tadi ada bulat-bulatan. Tadi ada airnya ke Manda. Tadi itu buntu bikin pais. Tahu pais apa? Tidak tahu. Mau dikipayakan ya kasih banyak. Udah banget. Ini yang antik ada yang ini nih. Anu, iya itu juga. Itu juga. Yang tadi Warnanya beda coy. orangnya kan tadi ini nah. Itu siapa yang buat? Bolehkan aja. Atau nggak dia? Di Manda, itu Bang wadah bisa membuang ininya. Di Iman, plastik kali Iman. Kulit udah. Pakai kulit itu nah. Ini udah sebetulnya kabutin Bang Manda. Wah, pintar banget. Emang. Kajian buku-buku. Ini masak apa namanya nih, Put? Mau masak apa namanya? Sarang burung. Oh, sarang burung. Burung apa? Burung walet. Walet. Kenapa? Bapak tuh minum. Karena